Avannaata Kommuniani Siumumi taaguunneqarnerpaat marluk borgmesterinngorniupput. Minik Høegh-Damip Avannaata Kommuniani borgmesterinngussallugu nammineq KNR-imut oqaatigaa. Palle Jeremiassenili borgmesteritut ingerlaqqikkusulluni aamma allagaqarsimavoq. Borgmesteritut ingerlaqqissinnaanissara siunertaralugu massakkut gruppi allaffiginikuuara tassani isummerfigeqqullugu. Kujataani kommunalbestyrelsinngortut ilaat Qanoruup naalernerani takusaqarfigissavarput, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni isumaqatiginninniarnerit arlalissuit maanna ingerlanneqarput. Isumaqatigiinniarnerili pissanganarluinnartut ilaat, tassa Inuit Ataqatigiit, naalakkersuisooqatigiissaminnik isumaqatiginninniarneranni killiffiat aallarniutigissavarput. Inuit Ataqatigiit qinersinermi ajugaarujussuareerlutik naalakkersuisooqatigiiliornissamut isumaqatiginninniarnerminni partiinik suli oqaloqateqaratik oqaatigaat. Partiilli minnerit isumaqatiginninniarnerni pingaaruteqarluinnalersinnaasut ullumi naapilaarpagut. Partiit torsuusaanni ulloqeqqariartulersoq inoqallattaalerpoq. Naapitassat ilagaat Siumut siulittaasua. Taassuma Inuit Ataqatigiit naalakkersuisunngortitsilerpata peqataasinnaanerlutik nalornisigaa. Naluarput oqarnittut siusippallaarpoq arlaatigut inernilersuereernissaq. Oqitsumik pitsaasumillu oqaloqatigiinnerit ingerlassapput, kisianni piviusumut tikikkiartuaalerutta taava takujumaarparput qanoq inerneqarumaassanersoq, uagut piumasagut kissaatigullu taakkua salliutillugit soorunami oqaloqatigiinnerit ingerlatissavagut. Isumaqatigiissutigisinnaasat arlaqartut Siumup siulittaasuata tikkuarpai. Aammali isumaqatigiinngiffitik, tassalu Kuannersuarni aatsitassanik piiaasinnaaneq naaperiaassutigisinnaanera pillugu ima akivoq. Tusarniaanerit ingerlanneqarnerat taanna uagut naalaarparput. Kisianni aatsitassanut inatsit piumasaqaatai naammassineqarnissaannut aamma oqariartuuteqarsimavugut. Taamaattumik naaperiaasinnaaneq, naluara piviusorsiornersoq, isumaqatiginninniarnermut ingerlatsisut aalajangereernikuummata tassunga tunngassuteqartunik. Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Múte B. Egede torsuusakkut saneqqutiinnarpoq. Aqqaluaq B. Egedep siulittaasuni malippaa. Oqaloqateqalaaratta taanna. Maannakkut aamma oqaloqatiginnilerpisi? Naa, ullumikkuunngitsoq. Ja. Uku ilutsinni tunnganerusut. Atassut Inatsisartuni marlunnik issiasuutitaqartut Inuit Ataqatigiinniit naalakkersuisooqatigiserineqassaguni angissanerluni. Apeqqupittak. Mattussivinngilagut kisianni aamma allaanerusumik qanoq pinerpoq. Allatut ilisamik aamma suleqataasinnaaneq immaqa ammaffigisinnaavarput imaluunniit. Apeqqutaajumaarpoq sorpiaat naapeqatigiiffiusinnaanersoq, taanna pingaarnerpaajussaaq. Isersimasoraagut Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen aamma. Naleqqameersut Demokraatineersullu KNR Radiokkut aallakaatittakkami inuiaat tillernerani naalakkersuisooqatigiiliornissamut apeqqut ilaatigut sammivaat. Inuit Ataqatigiit Inatsisartuni amerlanerussuteqalernissamut ilaasortat sisamat amigaatigaat. Naleqqap issiaviit taakku sisamat paarivaat naalakkersuisooqatiserineqassagunillu. Tassa oqaloqatigiinnerit aallaaviussapput pinngitsooratik aammalu uagut anguniakkagut pimoorussagut taakku naalakkersuisooqataassagutta ikkuttariaqarput. Suut? Tassa qineqqusaarnermi ilungersuuppagut isumaginninnermi atukkat pingaartumik aamma utoqqaat atugaasa minnerunngitsumillu aamma pinngitsaalillugit soraarnerussutisiassanik katersuisitsineq taanna akissarsiakitsunut ilungersunartorujussuaq peerneqarluinnarnissaa aamma taanna pimoorupparput. Demokraatit Inatsisartuni pingasunik issiasuutitaqartut Inuit Ataqatigiinniit naalakkersuisooqatiserineqassagunik aamma piumasaqaateqarniarput. Tassami isumaqatiginninniarnerit taakku aalajangiisuusussaapput. Qanormi piumasaqassavisi aperissappasi, uagut ukua aperusuppagut? Soorunami qineqqusaarutigut qitiupput, partiit anguniakkagut qitiusussaapput. Soorunami naaperiaanermut imaqartussaassooq. Kisianni qineqqusaarutigut partiitsinnilu tunngaviusumik isummagut pilliutigivallaarnissaa takorluunngilagut. Inuit Ataqatigiit Inatsisartuni issiaviit 12 pissarsiaraat Inatsisartunilu ilaasortat 31-ummata naalakkersuisunngortitsissagaanni ikinnerpaamik ilaasortat 16 pisariaqarput. Siumup kuannersuarni aatsitassarsiornermut suliniut qinersisoqangajalernerani tusarniaassutigigamiuk akisunaaraa Siumumi siulittaasup tulliata Vivian Motzfeldtip DR-imut oqaatigaa. Taanna tusarniaanerup kinguartittariaqarneranik oqariartuuteqarnikuuvoq maannalu tatsimi eqqakkanik inissiiniartoqarnera tapersersorsinnaanagu aamma oqaatigalugu. Siumup iluminni avissaartuunnersuaq tamanut nuisaarnarpoq. Demokraatit naalakkersuisooqatigiinnit tunuaramik qinersisoqarnissaanullu tunngaviliillutik ilaatigut Siumup iluani kuannersuarni aatsitassarsiornissaq pillugu isumaqatigiinnginneq tunngavilersuutigaat. Vivian Motzfeldt aatsitassarsiornissamut suliniut pillugu innuttaasunut Kujataani ataatsimiititsinerit kinguartinneqarnissaanut kissaateqartunut taamani ilaavoq. Naalakkersuisuusimasut kuannersuarni suliniutip qinersisoqalernerani tusarniaassutigineqarnera kukkuneruvoq Siumullu ajorsartillugu. Partiip siulittaasuata tullia Vivian Motzfeldt DR-imut taama oqarpoq. Det kan vi jo se nu i Kujataani nunap immikkoortuani takusinnaavarput tassanimi Siumut maanna qinersinerup siuliani qinersisut 56 procentiinik taaguunneqarpoq. Taakku Inuit Ataqatigiinnit maanna taaguussipput, taamaattoqarneranilu kuannersuarnut apeqquterujussuaq kisimi pissutaasinnaavoq. Siumumi avissaartuuneq Siumukkormiut Inatsisartunut qinersereernermi ikinnerussuteqalernerannut peqqutaasoq Kim Kielsen Siumumeersoq Ritzaumut oqarpoq. Siumut Inatsisartut gruppianni naalakkersuisooqatigisimasut isumaqatigiissutaanut akerliusarsimanerat Siumut imminut uppisinneranut tunngaviusut Naalakkersuisut siulittaasorisimasaata Kim Kielsenip Danmarkimi nutaarsiassaqartitsivimmut Ritzaumut aamma oqaatigaa. Siumumi ukiuni kingullerni pingasuni avissaartuunneqarpoq. Partiimi ilaasortarpaat suliavut tamangajammik ilaatigut naalakkersuisooqatigiinnissamik isumaqatigiissutinut tunngasut akerleraat. Siumukkormiut imminnut uppisipput. Siumut novembarip naanerani ataatsimeersuarpoq, tassanilu Erik Jensen 35-nik taaneqarami siulittaasunngorluni, Kim Kielsen 29-nik taaguunneqartoq. Kim Kielsen Inatsisartunut qinersinermi Erik Jensenimut sanilliullugu 700-nik amerlanerusunik taaguunneqarpoq. Inatsisartunut ippassaani qinersinermi nuna tamakkerlugu qinersisinnaatitaasut 65,8 procentii qinersiartorput. 1979-imilu namminersornerulerattali qinersiartortut aatsaat taama ikitsigaat. Inatsisartunut 2018-imi qinersigatta qinersisinnaatitaasut 71,9 procentii qinersiartorput. Qinersiartortut taama ikitsiginerat nunamut namminermut immikkoortortaqarfimmi pisortap Claus Georg Hansenip Inatsisartunullu qinersinissamut piareersaanermut akisussaasuusup uissuuminartuusoraa. Qinersiartortut ikinneri uagut aamma qimerloorpagut. Tupaatigalugit oqartariaqarpunga. Nuummi qinersiartortut ikinnerat kisitsisini takusassanut ilaavoq. Nuummimi qinersisartut 61,0 procentii qinersiartorput, Claus Georg Hansen oqarpoq. Nunatsinni qinersinerup inerneri nunatsinniinnaanngitsoq aamma Danmarkimiit soqutigineqarluarput. Inuit Ataqatigiillu ajugaanerat Folketingimi partiinit arlalinnit iluarisimaarneqarpoq. Kalaallit Nunaannut tunngatillugu oqaaseqartartoq Martin Lidegaard naalakkersuisunngortussani patajaanerusumik ingerlatsisoqassasoq siullertut kissaatigaa. Danmarkimut tunngatillugu suleqatigiinnermik ineriartortitseqataarusuttunik naalakkersuisoqalerumaartoq neriuutigaara. Taamaalilluta Kalaallit Nunaanni aningaasaliissuteqartartut amerlanerulersissinnaassavagut. Danmarkillu nunanut allanut sillimaniarnermullu politikkianut sunniuteqarnerulersinnaanissaat anguniarlugu, Martin Lidegaard taama oqarpoq. Minik Høegh-Damip Avannaata Kommuniani borgmesteringussalluni nammineq KNR-imut oqaatigaa. Palle Jeremiassenili borgmesteritut ingerlaqqikkusulluni allagaqarsimavoq. Palle Jeremiassenip qinersisai 2017-imi 159-iusut ukioq manna 338-upput. Tamannalu peqqutigalugu Palle Jeremiassen borgmesteringoqqikkusuppoq. Paasivara innuttaasut qinersinermikkut borgmesteritut ingerlasimanera iluarisimaarlugu qinersisikka marloriaatinngortissimagaat. Taamaattumik suli borgmesteritut ingerlaqqissallaanissara siunertaralugu massakkut gruppi allaffiginikuuara tassani isummerfigeqqullugu. Avannaamiu inuugujoq. Palle Jeremiassen borgmesteringoqqikkusulluni apersorneqareersoq Minik Høegh-Dam qinerneqarnerpaasoq borgmesterinngussanersoq attavigaarput. Tassa Siumukkut tunuliaqutigalugit borgmesterinngortinniarpanga suu. Tassa Palle Jeremiassen aamma borgmesterinngorusuppoq. Gruppimut oqaatigisimavaa isummerfigeqqullugu. Borgmesterinngorniutilerpisi taava? Naamik, tunuliaqutserpaanga Siumuqatimma, tassa borgmesterinngortinniarpaanga. Okay, taava borgmesterinngulerputit. Qanga taanna aalajangerpisiuk? Tassa ippassarli. Minik Høegh-Dam apersoreerlugu Palle Jeremiassen attavigaarput. Taassumalli tusarsimanngilaa Minik Høegh-Dam borgmesterinngortinneqassanersoq. Palle Jeremiassen, tassa Minik Høegh-Damip nammineq oqaatigivaa Siumuminngaanniit amerlanerussuteqartut tunuliaqutserneqarluni borgmesterinngortoq. Tamanna illit qanoq tusarpiuk? Naamik, ilissinninngaanniit aatsaat taanna tusarpara. Uanga paasitinneqarnikuunngilanga Siumup iluani toqqarneqarsimaneranik, taamaattumik tupaallaatigivaqa. Piaartumik aqqusiniornermut. Minik Høegh-Damip borgmesterinngulerluni nalunaaruteqarnera pillugu Siumut qinigaatitaat ataatsimiittariaqassasut Palle Jeremiassenip oqaatigaa. Tassa ataatsimiittariaqassuugut. Suna tunngavigalugu taama nalunaaruteqarsimanera paasiniarlugu. Aalisartortagut. Minik Høegh-Dam aperaarput Palle Jeremiassen ataatsimeeqatigisimaneraa. Oqaloqatiginiarsaralutigu kisianni amerlanerussuteqarluta ataatsimiikkatta taamatut inerneraarput suu. Palle ilaanngitsoq. Ilaallunilu ingerlagami aamma. Pissutsit mumisinneqassapput. Palle Jeremiassenip ataatsimiinnermi paasissutissat inunnut tunngasut pillugit paaserusutani paasisinnaannginnamigit ataatsimiinnermiit anisimalluni ilanngullugu oqaatigaa. Ruslandimi naalakkersuisunut illuatungiliuttut siuttuat Aleksej Navalny parnaarussivimmi peqqiinnerulersimasoq eqqartuussissuserisua oqarpoq. Navalny neriumajunnaarnermini ullormut kiilumik oqinnerulertarpoq. 44-nik ukiulik Ruslandip præsidentianut Vladimir Putinimut isornartorsiuisuni nuimanersaasoq parnaarussivimmi atukkani akerleralugit sapaatip akunnera siulianili neriumajunnaarpoq. Navalny ukiuni marlunni qaammatinilu arfinilinni parnaarussarsianngortitaalluni pillagaavoq. Bukarestimi AstraZeneca covid-19-imut akiuussutissatut atorneqartarpoq. Danmarkimili AstraZeneca aprilip ulluisa 15-iata tungaanut unitsinneqarallarnikuuvoq. Peqqissutsimullu aqutsisoqarfik AstraZenecap atorneqaqilernissaanut innersuussinianngilaq. Akiuussutissap taqqakkullu milittoortarnerup qaqutigoortup imminnut attuumassuteqarsorineqarnera pillugu Europami nakorsaatinut aqutsisoqarfiup EMA-p pingasunngornermi nalunaaruteqarnerata kingorna coronamut akiuussutissap AstraZenecameersup atorneqarnissaanut Danmarkimi peqqissutsimut aqutsisoqarfik innersuussinianngilaq. Danskit peqqissutsimut aqutsisoqarfiata misissuititsinera naammassippat akiuussutissap AstraZenecap atuinnarneqarnissaanut aalajangertoqassasoq peqqissutsimut aqutsisoqarfimmi immikkoortortaqarfimmi pisortaq Tanja Eriksen oqarpoq. Akiuussutissarlu pillugu Peqqissutsimut Aqutsisoqarfiup sapaatip akunnerata tulliani nalunaaruteqarnissaa innersuussutigivaa. Akiuussutissaq AstraZeneca Kalaallit Nunaanni atorneqanngilaq. Myanmarip Tuluit Nunaanni aallartitaa Londonimi aallartitaqarfimmit anisitaasimalluni pingasunngornermi oqarpoq uppisitsinertullu taaneqarsinnaaneqarpaa. Aallartitaqarfimmit anisitaavunga, aallartitaq Kyaw Swa Min nutaarsiassaqartitsivimmut Reutersimut Myanmarip Londonimi aallartitaqarfiata silataani oqarpoq. Myanmarimi sakkutuut tamat oqartussaaqataanerat tunngavigalugu nunami naalakkersuisuusut februaarip aallaqqaataani uppisippaat pissaanermillu tigusillutik. Sakkutuut pissusilersuutaat akuerisinnaanagu siuttuusimasullu Aung San Suu Kyiip iperagaanissaa aallartitap sapaatip akunneri kingullerni oqariartuuteqareernerata kingorna aallartitaqarfimmut isersinnaajunnaartinneqarpoq. Myanmarip Tuluit Nunaanni aallartitaata tullersortaata matu parnaarsimagaa Myanmarimilu sakkutuut sinnerlugit aallartitaqarfik nakkutigilersimagaa, Ritzau allappoq. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut ilaasortanngortut kiinat nutaat amerlapput. Tassami kommunalbestyrelsimi ilaasortat 15-iusut affaat sinnerlugit arfineq-pingasut nutaatut ilaasortanngorput. Inuit Ataqatigiit arfinilinnik nutaartaqarput Siumumiit marluk nutaajullutik. Nutaqqat tamarmik suliniuteqarusoqisut ullumi oqaluuppagut. Panit tulluusimaarutigisarpaat aamma nammineq orpiitin. 40-nik ukiulik Campus Kujallermi ilinniartitsisoq Margrethe Thorup Andersen 158-inik taaguuneqarluni kommunalbestyrelsimi nutaatut ilaasortanngorpoq. Qineqqusaarnermilu tapersersorluarneqarnini malugereersimagamiuk qinigaanini tupaallaatigivallaarsimanngilaa. Inuussutissarsiortut namminersortut aamma saaffiginnillattaagami oqariartuutinik assut nuannaartorinnillutik taavalu nutaaraammat inuusuttut. Taamaasillunga misigisimavunga assigiinngisitaartorujussuarnik qinersisoqartussanngorlunga. Kommunalbestyrelsimilu sulinissaq qanoq issanersoq pissangassutigaa. Qanoq inissisimanissarput pissanganartorujussuuvoq. Kisianni tulluusimaarutigisorujussuarmik iserratissaanngitsumik arnat amerlanerussuteqarpugut arfineq-pingasut. Taavalu angutit arfineq-marluk. Taava partiitsinni uagut Siumumi angutit pingasut, arnallu pingasut. Naligiittorujussuuvugut, taamaammat misigisimavunga nukittoorujussuusalluta. 20-iinnarnik ukiulik Angutitsiaq Isbosethsen Narsameersoq Inuit Ataqatigiit tunuliaqutaralugu qinigaagami nunarput tamaat isigalugu kommunalbestyrelsimut qinigaasuni inuusunnersaavoq. Qinigaaninilu tupaallaatigaa. Tupannaqaaq taamatut taaneqartigaluni 75-eraarlunga kommunimi ilaasortanngorama. Aatsaammi aamma nammineerluni qinerseqqaarpoq. Aatsaammi suliuvunga, aatsaat siullermeerlunga sassarpunga aamma siullermeerlunga qinerseqqaarpunga nammineerlunga. Taamaammat taanna tupannarpoq uannut. Oqarasuaatera uniffeqanngiisattorsuasumik sianeqattaartut nuanneqaat. Margrethe Thorup Andersen ningiukkumini ukunani peroriartorpoq. Taava naatsiivilerinermi ijuk tassa peqatigisarnikuuarput, tamatta immikkut naatsiiveqartiterpugut. Taava aana panitta orpiitaa portusoorujussuanngorpoq aamma. Narsameersup Angutitsiaq Isbosethsenip inuusukkaluaqaluni utoqqaat atugarissaarnerulernissaat suliniutissamini pingaarnerpaanerarpaa. Kiorpassuarni qineqqusaarutaasartut utoqqaat kiorneqartarneri taakkua assut uanga sulissutigerusuttorujussuuakka, aamma sulissutigissavakka anginissaata tungaanut sukataaritigissallugit. Margrethe Thorup Andersen atugarissaarnerulernissamik aamma pingaartitsivoq. Oqariartuutigisaqattaarpara ilaqutariit atugarissaarnerulernissaat tassa suliniutigerusullugu. Kommune Kujallermilu kommunalbestyrelsimi nutaatut ilaasortanngortut tamarmik angusaqarusussuseqarput. Assut soorunami pissangasorujussuuvunga aamma neriuppunga ilassilluarneqarlutalu ingerlalluarumaartugut. Tassa allaqqunneqarsinnaanngilaq, tamatta Kujataa inerisaqqissagutsigit suleqatigiittariaqarpugut partiit apeqqutaatinnagit, taanna uanga innuttaasut aamma pisariaqartivippaat tamatta suleqatigiilluta Kujataa inerisaqqinnissaanut. Inuit Ataqatigiit Kommune Kujallermi aatsaavissuaq borgmesterinngortitsisussaapput 410-immi taaguunneqarluni qinigaasoq Stine Egede borgmesterinngussagunarmat. Tamakkuupput Qanoruumi ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut, silassaq Paninnguaq Kristiansenimiit tassuugut takutinneqassaaq. Eqqaamallugulu nutaarsiassat allat knr.gl-imi atuarsinnaagakkit Radioavisillu Qanoroorlu aamma tassuunga tusarnaarlugillu isiginnaarsinnaagakkit. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisi.